Aduh. Cara raos Melayuné ora et labora, bekerja sambil sembahyang. Maturan malu. Alih lempuyangan awak. Aduh. Wih, ramé masih nak mau balik. Wih. Wih. Mémén tiangé ngorahin, nyanan amun ke PKB cai ngaba tumbler. Tumbler. Adi kéto, Mék? Ento ngorang kurenan gubernuré kéné. Wah, amun di Buléléng kurenan gubernuré nyangket bunguté. Yén ini kan kurenan gubernur. Yén di Buléléng kurenan gubernuré. Aba tumbler, dilarang buang sampah sembarangan. Oh, kija-kija ngaba tumbler, be limang kibik konyang yéh né. Terakhir-terakhir di Cilabai. Aduh, ndak apa-apa. Suksma titiang aturang. Wih, ring Ibu Gubernur, ring Ibu Bupati Buléléng Pateh. Wih, suksma Bapak Gubernur, mapan titiang PKB mangkin aman-aman saja. Napi mawinan kénten? Shortcut sampun wénten. Sing perlu cara liak liut, liak liut. Ipidan ngajak sekel 50, 80 mudah. Ané wén 30, supir mudah, kenek mudah, mémén anak mudané mudah, mémén patié mudah, makejang mudah. Jani ba aman. Lewat di shortcut, indah rasanya. Mudah sapin. Jani, kalau gini, shortcut saya sapin mending, gula menikmati pemandangan. Saya nak di puncak, mereren. Meli saté babi. Set, set, set. Menékan wé nunang babi genjol. Set, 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 set. Nangka di Badung, mereren di Katrangan, nasi bé guling. Set, set, set. Lengeh tusing, méntrét payu. Aduh. Nih, Bu. Iraga, nah, nih, ngomong-ngomong nih, makuli nih di umahné Babah Suntiang nih, wéh, kali nih. Sebagai orang Cina, kita harus bisa kungfu. Set. Nih, kuntau lah, nih. Set. Nih, aku nyelek mati nih. Kuntau. 2 bulan yang lalu, keroyoknya jaka papat ngeroyok. Makejang laib. Laibang awaké ka UGD. Awaké bonyok. Wih, kéweh. Aduh. Wih. Agak itu di semangan hujan bales. Wih, kayak anak belakang. Boleh. Geroli. Apa troli ya, awak? Luki. Luki gula dong, Luki. Kuli kan aku. Om Swastiastu. Ini jani mari ya, lah, kan. Ini tiang. Maturan nih. Tiang wau maturan. Wes. Ada sénten. Dupa mahal kenot. Bedik-bedik ngaon dupa, dupa mahal. Kalau ada orang telung tiban doang. Kéngkénang dupa alangkah telung tiban. Oh. Wih, kucak kangen dupane. Hei. Cai né sing mesuang tara ja. Awaké né mesuang pipis kéweh. dupa mahal. Pang dadi anggon telung tiban dupana bungkus. Ya, apa kéto danyuh ya suba anggon. Apa? Danyuh pang kebakaran umahé. Oh, cai ngomong bisa cai. Héi, bening order né cai né. Durung. Nah. Uli. Nggih, tiang. Anak bisa tuun jani. Anak bisa tuun mangkin. Tuun jani tuun. Mula 20%. Oh, mangkin 20%. Karena mulanya kan selaé. Jani 20%. Oh, tuun 5% kénten. Anu ini pis 1 juta, ini cuma pis 800. 200, wéh, ngantongin dini, déh. Li. Nggih, tiang. Li. Nggih, tiang. Cai inget kan gagawan, Li, oh. Wis aja. Ampura, aduh, Li. Kue bepesu, jemak kopi, jemak kéntén, jemak kopi. Wéh. Ada, Makele. Makele. Satu. Serebuk kopi telah. Gula pasiré masih telah. Makejang telah. Makejang telah. Lepas apa cai bareng naar kopi, Li? Dan oleh yang cai wak kuli dia memantat kopi cai. Jadi, Li. Nggih. Topras wadah serebuk kopi ini nu, Li. Kari, kari, kari. Nu. Aget, uli aget, aget. Men topras wadah serebuk, kétoné gulané. Wah, kari. Nu masih. Aget uli. Jani mai ja, mai. Aduh, kaénang ya anget, jani kerodokan ya anget. Topras wadah serebuk kopi turuin. Topras wadah gula turuin. Campurin tuh encok, encokan, radiané tambah. Kancan dadi kopi, encok, encok, lambang tiang awaké berat, kan? Ada bukan kengkeng. Mulai encokan kopi. Bener, Bang. Beda radiané asli tahu. Nggih, nggih, nggih. Aduh. Toples serebuk kopi jani dianget, Rodo. Toples serebuk gula jani dianget, Rodo. Men. Encok, encok, biar. Makejang belah. Belah. Sing bisa ngangkat megaé cai. Kudang tiban cai dini ngajak gelah dini, ah. Sing bisa megaé cai telah jani oké meli toples kéno. Ya meli ya, kan ngelah pipis gitu. Apa? Meli malih numbas. Ini kalau ngelah pipis, awaké pipis kéweh nawang no. Makin apa? Ngenjén rokok, Li. Aget sing makerekan. Harus kénten. Yang makerekan rugi, oké meli colok. Aduh. Bang Kuli ini di bawah ya. Bang Amit. Baik, pemilih. Yén indayang punyan-punyanan cara kanta wali. Kowén kanta waliné mentik di abingané. Misi tiang listrik kabelné nékék itu bisa kena setrum yén alih tu. Baik, pemilih. Uli. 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 Wah. Tuh sing ingetan Bang Lakuna. Paling tiang. Kok paling, Kuli? Tinggalin, Kuli. Bagus, Bang. Bagus, bagus, bagus. Mekale Madé, mapanganggé kadi asapuniki, makebior-bior. Ancang lima kilo niki. Iya. Tetujon gelah mapanganggo buka kéné. Eh? Penganan dong ini. Eh, kenapa? Ini panganggoné bapu. Ini? Ini gelah tetujoné sing aturan. Tiang lakar ngrereh badan kaweruhan. Ngrereh kaweruhan. Masuk lah. Masekolah. Nah. Tiang setuju. Setuju. Nggih, pancen cara tiang mesti nawang lo blog-blog deh. Blog-blog. Mapan dua. Berarti apang dua, nggih, yén Mekele Madé dua, lulus, tamat, polih ijazah. Nah, wénten anggén kalih gaé. Ento subané dadi tetap tetujon gelah. Nggih. Pét pradé tiang gelah tamat. Apang gelah ngelah ijazah. Betul. Apang adi jangan gelah apang sekolah. Nah. Kalih gaé. Kalih gaé. Nutugang sekolahan ané buin tegeh. Nah, patut tiang setuju nika. Sekolah sampun. Sakéwala kuwi. Sakéwala napi niki? Ada ané semetang gelah. Nggih, punapi, punapi. Ini, ini dia. Gelah kondén maan morahan ajak i bapa. Wadah. Kula polih morahan sareng Mekele Lingsir kénten. Dini lakar dini maluan perang dunia ketiga né lakar. Asapuniki manten sampun. Yéning malih jebos Mekele Lingsir rauh, orang titiang wénten sané nyelam jinah kénten. Beli. Jangan yén ketara kéngkénang. Wéh, kéngkénang ya men nasi sudah menjadi bubur. Kéngkénang dadiang nasi wéh, dadiang dahar suba jangin urap. Takut ya, ini. Wénten napi-napi. Ya, anu. Mangké asapuniki. Yéning Mekele Lingsir rauh. Eh, tiang, tiang. Eh. Li. Nggih, nggih. Eh, Li. Nggih, nggih, tiang. Biarpun kulit jagung, yang penting gaya merokok, kawan gaya. Nggih, nggih. Eh, Li. Ya. Adi makereo angan adi dini, ah. Dong, dong, kulit adi ngetarang, kulit jagung, bisa kayaknya aku. Iki rokoké masih kulit jagung, Ben. Mangkin ampun modern. Apa? Mangkin rokoké ada macam-macam itu kulit jagung, Ben. Anaké merokok Marlboro. Dong nyak pesu kober jet nenya. Sing ya pesu kober. Berapa di sebab apa? Andus. Masih andus. Oh, yang penting gaya merokok. Eh, niki wénten tamu. Hah? Wénten tamu. Tamu lagi lagi pipis. Aduh. Aduh, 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 aduh. Mati sawah bilang kan. Bumi. Maka bior-bior liya. Sudah anak sugih puniki. Jani gadine gelah untung. Iya, iya. Jero, jero tamu. Ini. Bior-bior ini. Iya, iya, kuwi bukan bior-bior. Jero, jero tamu. Sampunang, lak, lak, jero sampunang. Iya, iya. Mangkin ampun jaman, lak, nggih. Iya, jaman ampun jaman. Sampunang, lak, lak. Jinah tiang puniki cuma 20%. Sampunang, lak, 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 sampunang mriki. Apa ya? Hei. Boh, percaya. Sini aja, Bos. Eh, hari raya marah, mau tak kebioran, kenilus, gitu. Cimbing, Galungan, Kuningan, ada Demak, apa sih, ada keten. Ya, ya, kita amah gagan, kok, yang ngalan juga. Apa? Amah gagan yang ngalan itu, Pak. Oh, bisa kabel berarus. Wih, berarus. Kapul beraus. Apa, apa? Kapul beraus. Hei. Hei. Apa sing terima kéné? Dona, gegadan doni. Kamu itu gegadan doni, kan? Inggih, inggih, oyongan niki batis tiangé nang jero. Eh, nyanyi kobra. Sing nyanyi, nyanyi. Maksud. Hah? Sing nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Maklé, maklé biang. Ayo, ayo. Jantuk. Jantuk. Latihan autin, oh. Jantuk. Hei. Kowe ngalahin jantuk-jantuk, Cak. Ini lakonana jantuk-jantuk, dewa kulit, Cak. Oh, kok kalian udah jantuk-jantuk? Ya, mana jantuk-jantuk? Enten. Pakai istri. Pakai biang. Mana? Makelé biang, jantuk. Oh, eh. Eh, jangan, jangan. Oh, jangan. Eh, makelé. Nah, oh. Jadi, malah terang yang ketiga nih. Beli Cynthia. Kali ini apa aja? Semengan sebelum yuk. Cara anak galang. Nih, ngelahang déwéké lek, kén banjarani, mun semengan, mara bangun, mesugi malu, kedasin muané, pang sing misi, misi peceh muané, oh, cara nak kebegalan kéné. Eh, dia memberikan khotbah pada awak ini. Sejatiné nai tawang palang itu. Apa ada? Mesra palangnya itu tawang, makejalan boleh tu, renang, oh, pasan, campur ini. Oh. Nah, nah. Dia anu nyemakang? Nah. Nyai anu nyemakang. Oh. Ini kurang ajaran, aduh. Oh. Hei. Aduh. Bangun, bangun. Aduh, beli. Coba dulu. Coba dulu. Ini. Ini. Lebih bagus ada daya. Ini nyai beberapa. Ini nak kampung kena gegadang. Ini nak gegadang mau kena ini, Bos. Ini udah beli. Beli. Aduh. Eh, beli. Beli lah penganggo ni lulung. Lemari ni lakar sén beli. Bang tiang angon. Yén tiang angon penganggo ni lulung kan jegég nyén lakunané. Masih beli orang. Lobang nyai, ambil jegég nyai. Hei, né jani awaké ada masalah né, Nang. Apa itu? Kenapa? Rasa jangan ada dagingnya, ya, Pak. Ada di sini, Bang. Dia ada masalah, dia ada di sini. Aduh, aduh. Masalah, masalah. Wéh, wéh, kamu gubernur, apa nih ya? Ini. Boleh. Ya. Hah? Tas misi pipis kenapa, Cai? Boleh, Pak. Petang jalan, Cai. Eh, ini Cai kurang ajaran, Cai. Eh, gak mutasi, mana begitu? Iya, kejang, kejang, kejang. Gubernur, Ratu. Wih, ada apa ini? Udah ada di mana, jangan. Kan tukaran, begitu tukaran. Tukaran, begitu. Ah! Eh! Nih, leh bedebet, leh bolotan, nih. Sampunang tukarange. Di depan nak tiang arep bangun itu. Oh, itu lali misi pen, misi pen. Niki baru pecek dunia niki. Niki kitir ya, di sini niki. Kitir ya, kitir listrik. Polisi apa? Eh, kenal, eh, kenal. Apa, Pak? Doh, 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 doh. Nak jauh ni, lebih seduli, doh. Cen. Ni, doh. Ini Ranggalawe ni, lebih seduli. Ini. Ayo, ini. Ampun, Bang Medar, kuliah wayang. Oh, uli. Oh. Ping telu. Aduh, Ratu Betara. Kenapa? Uling jani bang cepok dan anu. Uli. Mangan berang anaké. Berat bae. Amun ping cepok, bang makan ini. Lakar ke Jayasabha ngidih nasi. Eh, Li. Di muang mungkin gelah di muang. Cai wakuli kali ke nyemak tasnya. Tundik selalu. Tundik selalu. Ah, coba orang medal. Jelema boy nak ada jauh kena. Yan sampi, celeng, untuk ada atap. Ini cicing jelema bang boy bemeler. Wah, cepok bang, ini. Oh, dalem ni, eh, beli. Ini metakon malu ni lah. Gini. Adi Kusumaya ni dia kepala sini. Kak Tija. Nih, tinggalin tuh cening sampai. Bagus dia. Bagus dia juang ini. Yang juang ini dia. Yang juang ini di batis-batis. Apa? Saya juang ini. Dia di batis-batis. Batis kan. Hei. Cening, cening sampai. Morahan tukang bapak ini. Mari, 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 mari. Sakit nasib ada kadang. Api. Tong cening lah. Takut, Pak, anake melahang, ketakon melah-melah. Nah, nah, nah. Nah. Eh. Kan kalau ini mau kawan, oi, oi, Lang Bayu. Eh. Wong cening. Ceng, méméné, wong méméné mai tadi, oi, oi, tadi. Ini yang bagus. Ah, apa kelebihan? Cinta, ah, jelas. Eh, ada yang mau masalah, tahu? Eh, ada yang malu aku, akan jujur. Nah. Lu malu Bali ini, langsung yang bagus lagi, kebebasan yang bagus galak. Dong lama gitu nih. Jadi gini, Bapak. Tetujon tiangé nganggén panganggo buku ini. Ya. Sing aben, Bapak. Tiang jagi ngrereh sané madan kaweruhan. Apa nih? Masekolah. Masekolah. Ya, Bapak. Bang, beli. Apa, Bang? Bang, ada, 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 beli. Sekolah ini, ini lah harga diri. DPR pun mensahkan, gubernur juga melantik, ini lah harga diri. Ini hari ya, sing ini lah harga diri. Asapuniki, yéning makele madé masekolah, bénjangan lulus, tamat, polih ijazah, wénten ijazah itu anggén ngrereh karya, kénten. Bisa jadi pejabat. Bisa dadi bupati. Bisa dadi bupati. Bisa. Bisa dadi pengadilan. Oh, bisa dadi kejaksaan. Ini, ini. Aduh, kuli. Iya, iya. Kuli. Ini, ini. Yang ini. Mari kita lah di kuli. Gelas segitu lagi. Setuju beliau. Oh, bang, sekolah. Ini mau tamat sekolah. Bisa dadi bupati. Dadi bupati. Aduh. Eh, beli dong apa nak bupati? Ah. Iya, masih dong. Jadi cening dadi bupati. Hah? Beli masalin adané. Oh, masalin dan beli nih. Kapan Bapak Bupati? Kapan Bapak Bupati? Iya, iya. Mémé, mémé bupati. Oh, mémé, mémé. Yén kuli, kuli bupati. Oh, kuli. Hei. Tapi saya jadi nih. Dek, anak joh. Oh, saya jadi ya. Kuli. Kuli bocu nih, uli ada, uli. Kencu ada. Yén makele biang, ngelah sambel. Yén biang ngelah sambel. Sambel bupati. Yén biang ngelah céléng. Céléng bupati. Ngelah kuluk. Kuluk bupati. Bupati. Nah, nih. Oh, bang, sekolah, Bi. Berjalan cening pamelah. Abdi karya pemargin ceningé bapa setuju lagi nih. Berjalan jani, adi ngoyong. Bapa dokter apa ada bupati. Nih, eh, cepat. Ija. Men. Ija cepat. Wong sekolah di bupati nih. Dadi bunguté anu bang sekolah. Sekolah punika nganten. Nah. Bangun pipis. Nggih. Lagi mau pipis kok, Bibi. Bekelin, anaknya bekelin, Beli. Lagi bersekolah. Nganggo, nganggo. Men cening, yang nganggo, uluké cening baca kolam, men kuda. Kira-kira dia masih ning, dia masih kuda, kuda. Ané jani tiang nelatarang, Bapak. Sané kapertama, indik prabéa tiang makan. Sané kaping kalih, prabéa SPP, wastané, Bapak. SPP, kondén dulu itu kan. Sané kaping tiga, kondén yang tiang duwé transportasi, ya, Bapak. Nah, ané kaping pat, tiang fitness. Upah fitness. Itu di bawah pipis. Nggih. Aku udah sendiri. Aku udah jadi aku udah nah orang deh apa? Udah liu-liu dan. Sing liu-liu apa? Men kuda, kuda. Wah, 3 juta. Kuda. 3 juta. Aduh. Aduh. Kalau orang ini 3 juta, Bu. Kali kan 10 juta bisa sabulannya mau bisa. Uli, uli. Jangan model nang Facebook, menjadi bupati. Ah. Oh. Beli. Nanti cuma sampai. Dia beli. Apa lagi ke sana? Ini ada liu nak pipis. Ya, naon namanya? Naon? Ah, nah, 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 nah. Aja makan, nah. Lemak, cuma tahan, mau bawa bahan, beli. Kamu jadi. Ah, ini belum patut. Oh, makejang di Demak. Makejang tadi. Ané di lepitan baju nih. Ané di laci-laci nih. Wéh. Koro-koro kali itu. Makejang. Makejang, makejang. Kang, biar anaknya beli. Wangin, beli, wangin. Wangin. Bang, bang, bang. Wangin bedik. Pul banginan, sing bedik. Nah, bang, bang, bang. Udah, nih, nih, nah, nih. Bang, bang, pada, pada, udah tuh. Apa? Apa ini, apa? Aku udah apa? Satu setengah, satu setengah. Waduh, pipis papané 3 juta, balik ke jual 1 juta. Satu setengah dan apa nih? Aku udah, Bapak. Satu setengah nih. Satu setengah. Benar. Nah, nah, nah. Nih, kena apa ini? Artiné to bas kelebihan, bas liu to. Ah. Beli. Bas kelebihan nih. Oh. Ini nanya beberapa. Mak, jauh dari liu tadi, Mak. Wangin, wangin, wé 500. Mana, Bang, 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 Bang? Abang, Bang. Abang, Bang, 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 Palan, Bupati, Bang. Jadi, jadi sampai. Anu ni sida bapan cening mekelin dewek cening. Nah, kanggoang. Kanggoang uleh-ulehan di kulin anaké. Kénkén baan cening, apang padan pragat, belajahan cening. To ané utama ni. Suksma dahat aturang titiang. Itu masih bapa. Lakar kakanggoang tiang. Nah, raja ini. Amun dot kén saté, orang Madurana ya. Pak, udah sik, pasti Bang Meli. Ada anak lakrak, dot kén lakrak, ada orang lakrak, ada orang ini. Bu, lunas sik, pasti Bang Meli. Bangga, harus soto keseksek. Kén wong pengajak ni. Kayak demit, demit. Aku yang bilang sama suami. Aku yang bilang. Aku. Aku yang bilang tunas malih, Pak. Lah, nang kayak pipis, nang kayak pipis. Oh, iya. Ini tiang tingalin. Bapa ngelah gegadén jaran. Hah? Mapan jauh pejalan tiang ini, Bapa. Jaran ini. Ini entu ané salah tunas tiang. Bang, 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 bang. Macam-macam lah. Macatur tempo. Nggih, nggih, macatur tempo. Coba, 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 jalan nih. Apa? Nah, cening. Cening sampai. Majalan cening apang melah. Mimi ngajak apang cening di rumah. Apang langsung jalan cening. Adi, kéné suba jani idup di Bali. Cara jani ada pesta kesenian Bali. Ini, demen kaki. Maan masih ngejekin anak kabian senter, ya? Eh, apa kurang kok? Kabian senter kita? Kabian senter. Eh, ané bener tuh, Bu. Art Center, pusat kesenian khusus seni tradisional. Tuh ané bener. Nah, bener, betul. Eh, yén tusing ada pesta kesenian Bali, awaké méh medem kali jani. Kan dia penontonné milu medem. Eh, adi penontonné orang kéto, carané dibéléng dogén. Nah, maaf, Nyai, maaf. Eh, Adi. Nyai nawang. Tema Pesta Kesenian Bali tahun 2025 adalah Jagat Kerti. Nawang Nyai apa artiné Jagat Kerti ini? Nah, artiné, artiné tuh keharmonisan semesta raya. Oh, minimal iraga di keluarga pang harmonis masih ngajakin mémé, i bapa, kéto masih ngajak nyama, sing cara kok, payutan oké ngajak keluarga. Oh, bungut Nyai ini mah ada Nyai nyerempet. Wah, iya, kalau bener kalau punya Nyai ini. Iraga harus harmonis dengan Ibu Pertiwi. Yén iraga suba harmonis dengan Ibu Pertiwi, iraga ané ngoyong di jagaté, sinah lakar nemu kerahayuan lan kesejahteraan. Memang cocok. Ibu Pertiwi tuh patut tekén mémé, anak lo. Cara sastrané orang. Kéngkén tuh punya sastrané, Nyai, dong kayak lagi mau main sastra deh, Nyai. Nah, sangkalnya di luar jani. Nah, tuh kéngkén punya sastrané. Apabila wanita dihormati, maka para dewa-dewa akan senang. Tidak ada upacara suci apa pun yang akan berpahala. Oh, maka dari itu, hormati dan hargailah kaum wanita. Oh, di mana? Nah, ini téh bapak-bapak, ajak cerik-ceriké, ajak makejang nih. Bapak-bapak, sing dadi beler-beler ajak tunang. Oh, dingeh, dingeh, oh, itu masih cerik-ceriké, sing dadi gati wanén-wanén ajak i mémé. Apang idupé tusing nemu sengsara. Oh, nah, kemarin bener tadi tuh. Eh, adi peragat awaké deh main, Nyai, nak kakak-kakak kamu. Kapan mau kali ya? Ndén nu bersih-bersih. Né pekarangané nu makacakan luné. Ajak meliang-liang. Meliang-liang? Meliang-liang. Kénkén jani, Bu? Kénkén itu doang. Nah, Wah. Ajak magending. Magending? Magending. Yén magending icang juara satu. Wih, bungut nyai né. Wah, sing taén sing orang juara deh nyai, ba taén lomba nyai. Suba ba taén lomba, oké. Dija nyai milu lomba? Kamar mandi. Nah, mas suba. Ah, makanya di muang jani di muang. Penonton. Kayaknya lemes-lemes ati penontonnya. Gimana, gimana? Eh, tes ombak, lu tes ombak. Penonton. Wih, wih. Yang sing kalah aja aneh. Itu dalam kali sepak bola. Wah, gitu. Jani, icang lakar magending. Magending sesuai zamané jani. Wih, cara zamané jani gitu. Oh, nak di muang gén. Nah, nah, kali nak suba nyai. Eh, benar, loh. Iringan awaké nah. Aman sing iringan, udah bang honor, polore. Tidak ada, awaké nyemak, awaké nyemak. Aduh, beli sing kéto maksud tiangé. Unduk sejené pasti pusing karuan. Aduh, mesti dong ngidang, men beli sajekongan. Yén suba cocok langsung alih di jumah. Sejo, sejo, sejo. Aduh, aduh. Stay tune, stay tune, stay tune, gitu deh, Nyai. Wah, kok ketinggalan zaman nih? Bener ngomong sing man-manan. Oh, bungut Nyai. Bungut awan ngomong. Eh, man, man, kunan. Masa aja. Nah, Bang, deh, apa sih man kunan? Men kamu gending apa, Nyai? Dia magending gitu. Men magending apa? Ajak tuh magending. Ané, awaké keren, kan? Nyai gendingan udah nih deketin sabunnya ajak Nyai tuh deh. Anaké kok sandal tate tuh? Adi sandal tate. Nih, Pak Licin awaké codot nomor. Oh, itu kan mau maju tadi tuh. Aduh, kan bukan kartu Nyai ada gubernur di dalam sih. Bang, dia mau. Eh, eh, tuh, Nyak, Nyak. Icang mana? Awaké tuh ngaé gendingané adi Nyai maluan. Bang, icang maluan. Ada, awaké maluan. Wah, burung ini Nyai maluan. Ah, di nguang poloné. Ah, ini di nguang poloné. Ah, jadi, tiang lakar magending. Hasil karya saya sendiri. Seger, Bang. Seger, Bang. Wis siap. Kayak ada. Sing kebang honor asal sing. Boleh kan anak? Gong anu. Suba suwa, suba suwa, jemak gaé. Nyalin liang, ilangan kenehé uyah. Maka cihna iraga dadi nak bajang. Nanging tusing dadi saling gegegan. Suba suwa, suba suwa, jemak gaé. Ngalih liang, ilangan tendasé pusing. Dadi kuli potongané harus langsing. Apang tusing potongané cara galang guling. Cara mau galang guling. Ih, tuh, gobannya ini. Ya udah, gitu. Sudah awaké dia anu gegaé nang kéné. Men, jangan ada dua nih, ini. Gobannya ini mari cenah. Eh, sing kéné sing kéto. Nyai nawang apa artin gendingan itunya? Apa tuh artinya? Iraga makuli dini ajak dadua, tusing dadi nguyuh harus adung. Oh. Ané-ané paling penting, buin, iraga harus mencintai pekerjaan kita di mana pun kita bekerja. Agar kita merasa nyaman, toh. Amun suba mencintai pekerjaan, ya, oh, mati suba Nyai, ora itu mah. Mana cocok. Tuh, Mbok. Melaksana ané utama. Oh, cara gendingané? Buin magending. Buin, awalnya magending, buin. Bos dadas Nyai. Bang, je. Nah, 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 magending, buin magending. Di mana? Nah. Tingkayun nomor satu. Wangsul awé kaping kalih. Bersyukur maan pentang di panggung besar. Bersyukur, kaki bersyukur. Eh, jani, iraga ajaka bersih-bersih. Apang tusing énggalan teka makelik istri. Nyai nawang, iraga selain bebersih-bersih itu, seperti pepatah mengatakan, kebersihan adalah pangkal daripada kesehatan. Selain iraga menjaga kebersihan, iraga masih harus menjaga kelestarian lingkungan. Namanya contohnya apa, Dén? Tawang, sing. Dilarang membuang sampah sembarangan. Sing dadi nepah punyan-punyanan ngawag-ngawag. Telu. Harus menjaga sumber mata air karena air adalah sumber kehidupan. Papat. Nah, itu dia ané awak tawang. Kok telu dogén? Boleh malu ané tawang. Nah, betul, Bang. Yén ada anak ngutang luung ngawag-ngawag, to nak buduh, betul, Bang. Oh, cara mau ini ngutang luung ngawag-ngawag, kok buduh, betul. Nyai puan ngutang luung ngawag-ngawag, nyai buduh masih. Aduh, buduh. Nah, jani duluné, jani duluné. Jani, Bu, apang sing énggalan rauh makelebihan. Ajaka. Masih nguél, Nyai, nyaman, Nyai, mén kéné angu. Bu, ajaka jani, nah, semuanya. Pekarangané apang jelas, Bu. Bu, Nyai bang ngaba sampah. Bang ngaba sampah. Awaké jani dini. Wong anaké liunan, jangan anaké petikan. Oh, sing tadi kéto. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Nah, nah, nah. Nah, Nyai ditu nampat. Oh, dini, nah. Lan, lan, lan. Nah, ngalén. Bibi. Bibi. Eh, Bi. Makelé Putu. Bi, makelé Putu. Bibi. Makelé Putu. Makelé Putu. Dados ten pingetang baan tiang. Makelé Putu mapanganggé sakadi asapuniki. Bibi, kemuda Bibi ketujuh buka kéto. Men kénkén Bibi, nyak gelah bagus ya nak muani? Bagus gati. Nah, udah Makelé Putu. Kemuda cara nak muda, pun dados nak istri malih mapanganggé nak lanang. Tuh nak muda sejatiné. Bibi. Bibi, adike gelah mapanganggé buka kéné, sing ja ada lén, Bibi. Gelah tuah lakar masekolah, Bibi. Ah! Bibi sing apa deh, Nyai, kuping awaké mecenung. Masekolah? Bener, Bibi. Makelé Putu. Niki wau cocok. Mangkin anak sampun jamané ngrereh ané madan pepelajahan. Men, Makelé Putu ring dija nika jagi sekolah? Bibi, gelah jagi ka Handuk Biru, Bibi. Ngajul. Bener, Bibi. Ninga gelah, ditu tongos majeng déwék ané paling melah, Bibi. Oh, di Handuk. Sekolahné luung, tamané luung, makejang luung, Bibi. Eh, doang, doang, jani, doang, jani. Eh, kodain kamu nyai adi tawang itu pemelah latihan. Wih, koné ngepong ya. Ampura titiang Makelé Putu. Mangkin Makelé Putu jagi masekolah. Mun tiang dados nyarengin Makelé Putu masekolah. Jangan pang uning taler pepelajahan. Bibi, yén Bibi milu nyarengin gelah masekolah, men, mémén bapan gelah, sira jagi ngiringang. Kanggoang Bibi jumah dogén ngoyong Bibi. Mbok, mbok ngoyong dogén jumah, nyarengin Makelé Biang. Yén ngicang, mara cocok milu masekolah. Sing kénten Makelé Putu? Kéto masih Bibi, kanggoang Bibi jumah dogén ngoyong. Aduh, mama nyai milu masekolah, mama. Mama. Aduh. Bibi. Bi. Dong nyén to bibi ajak ngomong, ah. Punya anak muani. Uling pidan suba bibi bani mai nyelpang anak muani. Pidan, Adéng. Seken-seken gelah matakon, dong udah kéto jawaban bibiné. Dong anak muani uling dija né, tumbén gelah kén. Uli dija, Adéng. Wah, kayaknya. Ih. Ih. Seken-seken gelah matakon, dong udah kéto-kéto dogén jawaban bibiné, ah. Eh, Bi. Yén kenehang gelah. Bibi nu matuuh cerik kondén pantes bibi ngelakang ngitungang anak muani. Dong kuda suba anaké muani kondénan. Adi suba bani lagi medemenan. Kuda, Adéng. Kasuan kondénan turun nyem-nyeman. Yang kan nyem-nyeman, itu deh nyem-nyeman. Awaknya orang. Eh, Bi, amun bibi jani, sing nyak lakar ngorang uling dija nyén adané gelah jani padidi matakon. Apang karoan dogén uling dija kan uling kondénan. Kamu laku. Mara tolih mai. Ini Ratu. Eh, jero. Jero anak lanang. Sapa sira jeroné? Buina saja jeroné demen ané gingsem. Eh. Adi makejang nampang awaké, ah. Eh. Nu demen dini mamarekan. Nu demen dini magaé. Apa sing demen bubar? Woi, bubar ya. Eh. Suba mara matakon, dong udah sing masaut. Bongol apa curug kupingné bangunan? Niki nika ngelah demen ané. Niki mau tiangé. Ini nyai kadang kumis. Ini nyai. Eh, jero. Jero anak lanang. Jani gelah matakon, eh, cepokna. Lén jani jeroné lakar sing nyautin, yén jani awas jeroné kebejek, jeroné kebejek. Emosi banget awaké. Jero. Cening, baik. Awas. Eh, ayo, baru pakai ini, nih. Dong kéngkén sujatiné keneh ceningé. Adi awak eluh nganggon muani cara nak nyem-nyeman. Yén tawanga lantasan tekéning banjarané. Pianak eluh nganggon muani dong dija aba muani méméné né. Dong nak kéngkén unduké. Orahang mémé apang mémé nawang. Mémé, sadurung mémé tiang nunas ampun. Mapan tiang sing mangan kapining mémé. Ampurayang tiang, Mémé. Ning. Kemudian cening dong midih pelih kéto kapining mémé. Mémé matakon. Beneh, Bibi. Dija kadén lakunang bapané. Beli. Beli Mayang. Dong udah adi makebek buka kéné. Nah, ada apa nih? Nih. Beli dong jumahan meteh dogén bungkut yén apa kadén gaéné. Dong tingalin dong pianak beliné. Solah pianak beliné tingalin ngadu cara nak buduh-buduhan nih. Awak eluh nganggon muani sing bisa ngundukang déwék. Adi, nang adéng-adéng adi ngaba pidabdab. Né nyani cening ngintai, mapengang kadé anak muani. Sing jani lén, beli ané nguning adi. Mapan, i cening ngintai, dot ané madang masuk sekolah adi. Ento makrana beli nguning i cening ngintai, mapengang kadé anak muani. Adi klan semenawa. Dini sing ada anak eluhné masuk adi. Ento makawinan beli ngumang i pianak pangrastiti, bang sida i pianak rasa dia masuk sekolah. Bener gati, Putra, Bapa Bibi. Tiang meled gati ané madan masekolah. Apang tiang nawang sastra. Tiang manik luan, tiang pasti kebong-kebong ini. Jadi, tu ketinggalan punyan pianak adi. Né sepatutné adi pinaka guru rupakan i cening. Memang pangrastiti kapining i cening, apang sida nyen i cening masuk nawang ané madan sekolah. Nawegang titiang. Ritatkala beli ngraos rasa rusak, yang rasa manah titiang. Yén dadi tunas titiang. Sampunang i cening isinang masekolah. Dong muda adi sebet buka kéné. Né i cening anak masekolah, ngalih ané madan ilmu. Né sepatutné adi ngemang pangrastiti kapining i pianak. Jani beli ngitih kapining adi. Las cariang keneh adiné, apang sida nyen i pianak masekolah, Bu. Punika sampun uning. I cening madéwék eluh, napi malih i cening kari madéwék cenik. Tiang sing setuju, sing lega tiang beli. Né jani tiang jagi masekolah, apang ada tiang ngbekel mémé. Ngalih ané madan pangupa jiwa, Mémé. Ning, nang mai pakin bapa. Ulian ceninge belas lakar nutugang sekolahan. Keto masih, papan ceninge suba ngeleganin jalan ceninge. Mémé sing suba wani lakar namakin jalan ceninge. Jalan ceninge sekolah, sakéwala. Ada pemilih méméné kapéné mini. Mapan I Déwa madéwék eluh. Lakar joh pajalan ceninge. Belang pesan nyen nyidang ragan I Déwani madéwék eluh. Apang sing kanti timpal-timpal ceninge nawang jati diriné I Déwani né. Ning, ané jani, bapa ngidih kapining. Ingetang pabesen bapa. Bapa sing sida nyen bakal mekelin cening buat arta banget. Ané sida nyen bapa lakar bekelin kapining padéwékan cening sing jago ya. Wah, ané madan kawerihan. Apang sida nyen bin malih kuat anggon bekel dini, bin barat. Itu nyen masih. Melang nyen cening ngaba déwék. Mapan cening maraga anak eluh. Bapa ngidih kapining cening, pang sing kanti ketara cening maraga anak eluh. Bapa, keto masih mémé. Né jani, titiang mangkin aturang suksma kapining mémé kelawan bapa. Sakéwala, sadurungne titiang mamargi, ditu meli di anciu né. Pipis liunang bekelang apang cening sing kuangan bekel né. Sabuké tendenan boya tiang masuk, Mémé. Sakéwala, sabuké tendenan Mémé sané karaksa. Pinaka jiwatman tiangé, Mémé. Yéning melah sabuké tendenan, sinah luung pajalan tiangé, Mémé. Kéto masih yéning sabukéné usak, pastika sampun tiang tusing slamet, Mémé. Mémé sing suud-suud lakar ngacepang. Mugi dumadak pajalan ceningé apang rahayu. Kéto masih. Mémé sing suud-suud lakar mapatinget cening, melahang pesan yén cening malaksana, melahang cening ngraos ditu, apang sing kanti ada anak sing demen tekén déwék ceningé, apang cening melah. Buina yén suba cening nengked di sekolah, ingetang yén kabarin Mémé. Ingetang cening ngirim surat, apang melahang keneh Mémé ngajak bapané tukang. Bapa ngidih, ingetang pesan pabesen Mémé. Mati olas, mapan cening maraga anak luh. Yén sampi kanti tawanga adi. Cening maraga anak luh. Ingetang pabesen mémén ceningé kéto masih pabesen bapa. Bibi, jani gelah ngidih kapining bibi. Aturin panak gelah malih mélor. Disubané pianak gelah maan mélor, ditu bibi jak dadua mara mabalih. Tiang jagi ngiringang buku, sampunang sumanangsaya. Ning, lautang-lautang sini. Mangkana Putu, to cingakin, wénten mélor. Sajan, Bibi, énggalin, sajan. Mélor! Mélor, mélor! Mélor! Ih! Béh, buang kercek ya, ini. Bibi, Bibi, mélor, Bibi. Énggalin, mélor. Kaukin, Bibi. Mélor! Mélor, mélor! Mélor! Mélor, mélor, mélor! Wéh, bongol ngantuk sing mélor. Oké, Putu. Buka lain. Adi nang mau berjalan, Bibi. Adi ngajak ngomong, main. Rong, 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 rong. Rong, wé. Yes, yes. Ada rong. Turun itu kok boleh. Ini mau keliput tuh, adi tuh main aling-aling anak bagus mau ketek-ketek dah. Iya, orang bagus. Adi ini, Bibi. Hei! Ngalurunge wayang. Kanan sadar jaran. Kéto ngalurunge nak kalangané, Ning. Pinggir. Orain deh, sudah. Beda ganti pada. Yang alin orain tuh. Wah, adi cara laci-laci. Adi ngalurunge wayang, ya. Pelanggar lalu lintas, ah. Adi ngalurunge ngoyong, né margi agung, nyanan tomplok jaran. Adi sing juari aku, ada sing juari kalian. Ada wani sing juari, juari. Hah? Ketum. Yang sedot. Dulu ada motor ya. Makan. Siap, ya. Jadi? Puji. Ngitung lagi lain. Ada konyol nggak jahit? Oke. Jero, jero anak lanang. Sapasira jeroné? Purmaning jeroné wénten ring selantang margi. Jeroné dadi lunga. Oke. 我叫就应该不是，就完全像都很久，这真是。 Oh, awan beli sepaku saya malu. Semua ini warungan bapak. Bunda aman sing nawang. Nawegang titiang jero anak lanang, wastan titiangé wantah I Bagus Bukai. Titiang saking Wanci Kota. Nah, tetujon tiang mai wantah ngrereh ané madan masekolah. Nah, jani titiang jagi mapitakén, sapasira jeroné, tur maning jagi ngetija? Niki semoga. Siung Ti Liang Sang. Pak, ini awaknya sing tawang. Ini gelah paling mantap, Bang. Iya, iya, iya. Liang Sang. Liang kubur. Siung Ti Sertu Hamci. Terus jero anak lanang. Tiang madan I Babah Sampik. Tiang uli Boji Negeri. Tetujon tiangé jagi ngrereh sané madan kaweruhan. Temu kang. Patuh, patuh, patuh. Bang Kudu. Tak ada odol. Apa tuh, Bibi? Sikat. Ada ini, Bibi. Patuh, sing ada dodol. Sikat. Dodol. Dodol, dodol. Malang muka elo. Kuliah tengah penuh muka elo. Pas ada jalan, kan? Jalannya belum teguh. Cek. Itu jalannya. Aduh. Tadi beli gini kalau. Kalau malu. Udah enak angon. Kayaknya gua coba dulu. Nah, tiang, mapan patuh tetujon tiang sareng ragané, jalan jani ngawit mabeli kelawan aji. Ken. Adi, patuh butuh mémén adi. Mapan patuh tetujon iraga jaga. Kemu ka Hangku Negeri, ngreres anak-anak sekolah. Kena gati, lamun jani, jelé melah, jani bareng-bareng ajak dadua, Beli. Saja, Adi. Adi, né mapan beli ngaba jaran. Ada tu, Adi. Mapan nuju pejalan iraga dak dadua. Lan jani bareng-bareng melikin jaran, Adi. Yang dia, dadi melikin jaran itu, Pi. Iya. Jani. Li, ya, makan ya, lah, Li. Iki jarané. Apa maksudnya? Alon-alon iki jaran buang iki. Tiang PKB niki. Apan sing latu-latune iki. Meklik kutu. Meklik kutu ampun duak-duakan sareng Bapak Sampik. Mun tiang ajak Yogi Mesum, engké dipikir saja. Hai. Li, tiang nunas tulung. Atehin jadi den bil tiangé niki, Li. Atehin ke jumah tiangé, Li. Ini jangan coke kumat gitu. Tanya. Adi, bibi jak uli nah. Beli. Kangguang deh. Gelah ning Ida tulung, Beli. Aturang yang Ida jadi. Kadang-kadang cuma. Jangan gelah tapi tidak pikir. Iya. Ayo, berjalan kaki. Apa nyai kéné-kéné? Ayo nyai atuin. Ayo. Nak kaliang pagoan kolon. Gua nak beli. Kos. Kadala lalu. Bosnya. Siapa namanya? Yang ada. Jangan marah, aku hanyalah ingin berkenalan. Sungguh dirimu tidak tahu malu. Padahal wakil bupati ini memang kurus tuh. Kenalan, datang saja ke rumah. Oh, alangkah senangnya. Adakah dadong? Ada, saudaraku. Adakah kuluk? Ada. Kenalan. Tegehkah tembok? Woi, tegeh lagi. Meklancingkah jalanan? Klancing, klancing. Wah, narapidana udah. Kalau begitu, aku pulang dahulu. Lain kali saja. Eh, Bli, udah, Bli, jangan pulang. I love you. I love you, Matunu. Eh, kamu, oh, ini nyai udah. Bli, agan tiangé. Ya. Yuk. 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 Yuk, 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 yuk. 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 Gim. Gim. Sim. Wah, ada orang yang ikut. Sim, dong. Sim. Yuk, gim sim. Oh, yuk, gim sim. Ini kayak kapuk ini. Oke. Ada nih, Cang. Ya, ada, ada. Yuk, gim sim. Gim sim. Gim sim, gim sum. Gim sim, gim sum. Dia cara galang guling. Eh, nyai banget cara galang guling. Kan itu dia jadi. Daripada iya cara pesan impun. Wah, jangan, jangan. Awas, minggir. Nak sing ngaon sekaten ya. Ayo, apa mulai, Bli? Ayo, awas kasih kanan kali rapia. Ini dah. Aduh, kali rapia tas-tas sana, Bli. Mesin jahit kamu. Apa ini? Ini kan itu koyong. Jadi nyai apa? Eh, bisa mau nang aja. Ini sangsing. Ini sing ngerti awaké konser. Ini bisa banget nih. Aspal iki satu. Tek. Tek, tek, tek. Woi, nanggihan para kulité. Makelor kebun déwék mamarekan makelor ini. Ngiring makelor gedé subanar pancong. Woi. Yan buat kemudian makelor gedé subanar macung. Mas, perak, berlian. Jadi pejek-pejekan, woi. Ini melahné, ini anak sugih. Ulun makelor gedé daya, bares para kuli. Perusahaan ini jalan lo. Lo siapa nada? Kan kodang kan nyuruh perusahaan. Kalian bingung, kle. Bisa ping telu dah memang sakit. Nih, nabi mukul. Oh, bisa bukan main. Apa sih yang ada benuan itu, eh? Belakang pilih gede-gede. Né gelah jani lakar pesi. Sayagang né ban cainé kuli. Terus, ampun saya kepikiran. Terus, terus. Terus, mata cingak muka gedé. Nampiang kuliné sami. Kuli? Ya. Men kéngkén pakrimik kulin-kulin gelah. Sing ja ada ané sampai kasedukan kulin-kulin gelah. Hah. Ya namun iki wibawan makelé. Dana makelé tekén para kuli. Rep sirep. Wénten yani lumiat. Yén sampun makelé gedé. Kuli kadén suba nawang. Yén buat kasugihan gelah tanpa tanding. Tanah aplian, intan, mas, perak, kadi rasa dadi pejek-jekan buat gelah. Masih ya, sih. Kuli. Ya. Buka anaké ngorahang. Yén dia ento liu kasugihan gelah, apa ané gelah tagih, pasti lakar gelah pidan. Kuala kayang jani gelah, koné gelah ané madan kurnan. Tetagon gelah koné ngelah. Apa ané ngranang di kuli? Anak istri, sané suba kubang ring kalung. Hah? Gampang. Kéngkén lo kuli. Menawi para istriné, ten wénten juari. Oh. Ten juari buat kasugihan gelahé. Nggih, yakti. Mangkin ngiring. Tiang di radio to. Kéngkén lo kuli. Ring hanti negeri. Mangkin para murid, makejang suba pada tamat. Akan wisuda. Ka sekolahan gelah. Inggih. Kadén kuli suba nawang, da sekolah nak muani-muani, da nguda gelah kundén kemu. Ya. Oke. Kira né. Para murid nika ngelah nyama luh. Tumbén ada uwa, ada mémé. Ané jegég-jegég bener. Bener lu. Ada keluargané ané lakar kemu. Aduh. Tuh lah pilihin jani kuli. Pilihin. Ané jegég-jegég. Mangda manut ring lian kali. Boleh bagus. Oke. Nyandang patut, kalap rabi, sané jegég, tur pragya. Cocok, masanding ajak gelah. Yakti. Nah, yén kéto kuli, jalan suba jani kemu. Sing ngalah tenang. Li? Ada beneng kauh, beneng kangin, encén lakar tuutin jani jalan. Wah. Mau jani laku kuli. Belok kanan. Jalan-jalan kuli. Lurus. Jalan kasep. Mapan i déwék suba tiban-tibanan ajak I Adi. Ngekos dadi abesik. Apa buin I Adi kaya onih ajak Lestari? Buin I Adi ingkai demen gati, demen gati ngempahin parukan déwék. Beli sampai. Adi. Pemuda beli mesesran kapining déwék tiangé. Sing ké beli suba masemaya kapining paukudan tiangé. Jelé melah, lan bareng-bareng ajak dadua, Beli. Udah di balik puri, Beli. Ih. Sakéwala. Sakéwala apa, Bli? Ini sing bisa katimpain Maradi. Oh, ulian tiang nimpain beli, beli sing terima kéto. Bener, Adi. Beli sing bisa katimpain Maradi. Nah, Beli, né jani, jalan buin masaré, tiang janji kasih nimpain paukudan beliné. Sajaan, Adi? Sajaan, Beli. Adi wis adi tapi nimpain beli. Sajaan, Beli. Adi, yén kéto, lautang buin masaré. Lautang gumi nu peteng ada. Nah, lautang, Beli. Adi, Adi, bangun, Adi. Beli, Beli Sampik. Tunggu beli nundun padéwékan tiangé. Né sujatiné ada apa, Beli? Tuh yén amonto adi majanji tapi padéwékan beli. Tuh muda adi buin, buin nimbang padéwékan beli. Beli sing bisa, Adi. Sing bisa katimpain Bang Adi. Ampurayang tiang, Beli. Tiang sing ngrasayang nimpain paukudan beliné. Men, né jani kudiang, Beli? Adi, jani kéné, Adi. Jalan jani baléné Selatin Sabuk. Kéngkén, Beli? Baléné Selatin Sabuk kéto? Yén ia ngliwat tekén sabuk, ia patut kena danda. Selatin Sabuk, kena Selatin Sabuk. Ini suruh ngajak Yani tadi, bebek sibuk, panas. Eh, Beli, ayo nanti Selatin Sabuk. Eh, Adi. Adi, né sing patuh pedumané, ningalin. Beli abedikan, Mang. Adi, Adi, jalan benain, buin. Beli ajak benain. Kemonang bedik, Adi. Nah, yén kéné, cara busan, Adi lebihan maan paduman. Galang Sari, Adi. Mikirkan yang ide ini. Medali, apa sih déwék medali? Bangun, Adi. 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 Di. Tingalin bisa. Batis kelawan liman Adi ini ngeliwat tekén sabuk. Ani jani, Adi kal kena danda. Kénkén, Beli, tiang kena danda kéto. Men kuda tiang kena danda? Sing ini, Adi. Buah gocéng. Ih, gocéng. Ya, mai selegin. Dandané bayah. Pang sing lagi utang. Né, Beli, tiang pang sing mautang. Ané jani déwék payu nasi siobat. Ulian gitu ya. Di jalan yang di saya, Di. Kapan bumi nu peteng adané? Di. Yén keneh-keneh, kénkén kadén ibi sampai ngaba pamenah. Yén amonto suba masengaya kapining déwék tiangé, pemuda jani kéné paminehan. Paling melah, i déwék betén dogén suba pules. Aji ngugetin tekén pada. Ulian beli ngenang aji bantu. Jadi, ané jani lakar kuliah di besar. Suksma beli sampun nguliang pipis tiangé. Nah, beli Sampit. Né jani sawiréh iraga suba telung tiban koné sekolah. Buina né jani iraga suba madan tamat, lan lautang suba semengan. Satondéné beli kelawan tiang mulih, jalan mara tiang ka taman, beli. Né patuh, beneh ibu kelatur jani. Mapan iraga suba lah madan pada tamat. Mani puang, apang ada awan temon-temon, apang ada awan kenang-kenangan. Beli, jalan jani raga ngejalan. Satondén iraga tamat. Nah, lautang beli, jalan jani mara ka taman, beli. Énggalin, beli. Tadi sing suba di sana dulu. Énggalin, beli. Kemulaku itu ada. Mara gambar luh, luh muani, jegég lawan bagus. Yén gambaré totonan utawi déwék, nyidang nginutin solah gambaré totonan. Sinah liu suba demen tekén. Sampai. Tungguda gambar beli anggon-anggonan. Yén mulih beli dot nginutin solah gambaré totonan, nyidang beli, beli muani, tiang luh, beli bagus, tiang jegég. Jadi, né adi buduh adané. Suba jelas gambaré totonan luh muani. Jegég lawan bagus. Iraga suba betul muani, adi. Sing nyidang nginutin solah gambaré totonan. Galak adi polongan. Nah, beli, jalan suba lanjut ke taman, beli. Tadi sing, tadi sing bisa taman. Ayo, ayo, ih, ayo, ayo. Eh, Adi, apa ketinggalan? Tuh ada kedis, beli. Kedis? Ada siapa tuh, Adi? Tong beli sing nawang. Adi, yén beli nawang, beli sing matakon di Adi. Tuh adané kedis belibis. Untung ada kedis belibis. Bener, beli. Amun apa ké Adi nawang? Ané cénan kedis luh, ané cénan kedis wangi. Ih, beli sampai. Yén mula beli sing nawang, jani tiang ngorahin. Ané ganginan, ané tegoan, ané misi janggar, muani to adané. Oh, yén ané misi janggar, to muani adané, Adi. Bener, beli, muani né adané. Ané ento muani adané. Bener, beli, muani né adané. Oh, ento muani adané ento. Kan yén ané dauhan? Ané dauhan, ané démpan, ané sing misi janggar, luh to adané. Oh, ané sing misi janggar ento, ento tingalin depan to. Ento ané sing misi janggar. Bener, beli. Ento luh adané. Oh, beli, luh né adané. Oh, luh adané ento. Ento luh adané. Oh, beli, luh né adané. Luh muani. Beli, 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 ané luh galak-galak, beli. Ayo, beli, ayo, beli, ayo. Ih, ngoyong. Eh, iba kedis. Mapelah solah ibané kapining kai. Yén amonto ban kai ngusulang déwék kapining iba, jeg setata iba nampesang. Nah, kéngkén. Eh, Adi, ngénggal ba Adi lakar kajak ka Bangli. Adi, tong udah beburon Adi kemain. Ento anak tuah ngelah Dwi Permana. Iba buron ngelah Dwi Permana. Sing ngelah pekena. Yén to Adi galakin, Adi milu dadi beburon ya, kan? Alah, dia galakin Adi. Iya. Nah, ada suka bahasa anak tangga, ya. Iraga mai tetujoné anak tetangga. Tetujoné tuah meliang-liang. Pang sing nyanan gedeg basang bakat aku mai. Ingat Adi. Pang sing Adi ngambun. Pang sing bendu Adi. Jangan peplalian. Peplalian? Peplalian apa, Bli? Peplalian. Peplalian dulu. Di, yén Adi sida makatang bungané kénénan, uling liman begini. Apa ja Adi tagih? Beli misadia lakar ngemayakin Adi. Sajaan, Bli. Sajaan, Adi. Nah, lautang, Bli. Tadi ini, Adi sayaga. Sayaga, Bli. Ya, tangan. Pakatan wani tangan. Sayaga, Bli. Né jani, kadong ibi sampai sing ada, jani paling mulai déwék ngaé daya. Pang nyidang makatang bungané ibi sampai. Aduh, Bli Sampé. Tulungin tiang, Bli Sampé. Aduh, Bli Sampé. Tulungin tiang, Bli Sampé. Aduh, Bli Sampé. Kenapa, Di? Aduh, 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 aduh. Ben, ben, ben. Tiang sakit daging, Bli. Ketawa, model ngantuk, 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 ngantuk. Aduh, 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 aduh. Jantung, Bli. Sakit. Ben, enak, ngantuk, ngantuk, suka ngantuk. Aduh, aduh, aduh. Sakit daging, Bli. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Sakit daging batis tiang, Bli. Bungané makan tiang, Bli. Adané adidaya, adané. Beli sing nyak lakar manjakin adi. Nah, Beli Sampik, ané jani beli ngalih bungané tendenan. Yén beli ngidang makatang bungané tendenan, yén malu beli. Yén beli ngidang makatang bungané tendenan, tiang misadia lakar manjakin beli. Sajan, Adi? Sajan, Beli. Yén umpama beli ngundén adi ngeduk got umah beliné, sajan, Adi, nyak? Sajan, Beli. Yén mangkinang calon beliné, nyak sajan, Adi? Sajan, Beli. Sajan, Adi, nyak? Sajan. Calon beliné. Sajan, Beli. Sayaga, Adi. Adi. Bungané tendenan beli suba bakat. Panjang menjadi beli. Keduk got umah beliné, pangkinang calon beliné. Adi, panjakin beli, Adi. Jani panjakin beli. Sing dadi adi nolak. Yén adi nolak, Adi. Adi. Maha kerasa bang beli, Adi. Né sujatiné adi madéwék ini. Suba makelo adi lomo. Adi. Ampurayang padéwékan beli, Adi. Yén amonto adi nyungsulang déwék, kapining padéwékan beli, setata beli napes. Ané jani, beli misadia, Adi. Beli misadia lakar. Kéngkén, Beli. Né jani mara beli nawang intai to Nyonya Luh, beli lakar manjakin tiang kéto. Dén malu, Beli. Asané ada anak muani, paling melah jani déwék mengkeb malu. Beli. Ya. Tuh beli ngorang liu ada anak ini. Ning udah sepi sing ada nyén. Ya. Panas banget ya, inget. Hari Raya mangkin. Hari Raya Ciming. Mawinan suwung. Kamu udah ngai. Men dija jani gelah lakar ngalih anak lu? Kena sané ramé mangkin. Di keamanan. Iya, biak-biak wisata. Di taman, taman. Di taman jani lah lakar ngalih. Ini kawénten sané jenengin makelé. Amin. Lan, suba jani majalan. Wah, Mangkin muda-mudi zaman now mangkin. Pantesan malu kemu kuli. Meneng kuli. Ya. Tawangang titiang jero. Jeroné puniki anak lanang napi anak istri? Puniki wit pamekon titiang. Makelé Gedé Subanana Macung. Sané sugihé lan kondang-kondang. Nawegang titiang jero anak lanang. Titiang puniki wantah anak istri jero. Anak luh. Kénkén kuli, anak luh. Anak luh niki. Anak luh niki. Anak luh kuli, anak kuli dija ya? Wah, lah, ban gelah kali. Gimana kejadian? Énggalin malu kemu sakenang. Nggih, nawegang titiang. Mangda tatas uning. Sapasira mumun pangabar jero. Ida malih, jero sami. Nawegang titiang jero anak lanang. Wastan titiangé wantah Nyonya Intai. Titiang saking wanci negeri. Nyonya Intai saking wanci negeri. Patut. Oh, kalih Pak Mayor. Patut, jero. Wah. Kalih ambil iki. Né suba calon gelah kuli. Nyonya Intai. Okan lagi cengkek. Né panak mayor. Panak mayoré. Aduh. Kuli. Mangejel batis gelahé kuli. Adi. Né beneh ké adi Intai panak mayoré. Dong sing tawang adi, né beli Subandar Macun. Bapan adiné tuah kongsi kerja beliné. Né jani gelahé ngalih adi buka kéné. Bokong berang amré, nyén adi bani ngendang paukudan adi. Orang kén beli. Né jani, titiang wantah kaparikosa, Beli. Kéngkén. Nyén ané bani maparikosa ragan adiné? Orang tekén beli. Sapasira purun marikosa, anggan makelid itu. Ini kayang. Titiang ajak. Tujuanane totonan, Beli. Né ané bani maparikosa ragan adi. Wah. Héi. Cai jelema ijo. Nyén ada cai. Kang. Éh. Dong cai sing nawang awaké nyén cai. Dua hari pongah cai ngomong. Apang cai nawang. Awaké madan Babah Sampik. Nyén? Babah Sampik. Cocok. Cocok. Babah Sampik. Binatang merayap, cai. Cukup tepat, cai. Hoi, ilmu. Itu sing. Jadi baik ya, Pak Kusuk. Ya, ayo. Ih. Eh, jelema tanpa ngerasa cai lah. Wah. Jom cai, cai. Cai ngilar nih, cai ngilar. Wangen iban cai ini. Ini awake uli bociu pang tawang cai. Uli bociu? Uli bociu awake. Bangsa uli kongkak, cai. Buluh kering, cai. Kurang daging, cai. Banyak daging. Eh, lebihan bungut cai lah. Yen saja cai gulane supanan maton, cicing, cicing ini. Autang. Apa kebiasaan cai ini? Gede bungut cai. Beli, engalen lawan kuli. Penyalang mati aku, ompes. Siap. Eh, cicing sampik kayu. Waneng cai. Dong sing nyolek-nyolek jelema cai. Kene deh ngajajan cai di sekolah. Bani ngoparikosa anak lu. Yen saja cai waneng, ne wake Subandar macul lawan. Dengan kekuatan cai. Ajar. Lamun tiwas cai, ojo cai lebihan munyi. Mai, ne lawan wake Subandar macul. Mula wake tiwas. Sing lapa. Bener hukum yen cai ini. Sakewala wake abedik sing mekira. Oh, waneng cai teken wake. Ajar, ajar. Eh, mesebeng bongol cai. Sing nawang apa mula sebeng cai ini? Wake sing nawang. Cai bekulene Subandar macul. Wah, sakewala cai kuli ari paling bodone cai. Kengken cai kok terkenal punya cadin. Awake uling tuh hati berjalan nasi tanjen. Awake sing nasi. Gembelan bareng lah awake. Wah, ini cicing punya. Adi awake nek yang gembel itu. Aku nang malu uling dija. Yuk, gua ngerungok, yuk, sonitan aja ngapur. Kontol kati bagus, cai. Awake bodoh-bodoh kene konen cai nganggur jalan. Udah, biar ngegorokan. Ada ini cai tak Subandar macul, kesiat. Eh, awake terkenal ya Subandar macul. Biar ngegorokan cai, lautan. Kesian nih. Saya tahu aku di Batam. Ah, cai jurus kungfu. Nak ke sini, nak ke sini, cai. Kalau kengken kayak sini. Tanang. Itu pembelajaran cai ini lautan. Cimahi Padalarang. Cianjur Sukabumi. Cai mai ka kandang, ka jagur mesti. Anak punya hati-hati mekeling. Nyagur mekeling. Niki wantah kulen tiange saking wanci niki, Bli. Kengken. Tong ne wantah kulen adine. Hah? Dong kéngkén sujatiné? Adi beli orang marikosa kadéwékan adi? Ampurayang tiang, Beli. Titiang wantah nguji tresnan Beli kapining tiang. Kéto mawinan tiang ngomong kéto, Beli. Adi. Sujatiné Beli tresna kapining padéwékan adi? Beli, Beli Sampik. Yén saja Beli tresna kapining tiang, melahang benong janji tiangé, Beli. Janji? Benong, Beli. Janji apa to, Adi? Telu pitu. Ngenem papat. Putus dadua. Dinané to nyén Beli nyemak paupadan tiangé, Beli. Telu pitu. Ngenem papat. Putus dadua. Dinané to nyanan Beli nyemak paupadan adiné kéto. Betul, Beli. Wih, makanya jak dini maroman. Yang kaya nang obat legu dini. Nawegang titiang makeli. Makeli jagi cenik kayang budal. Mapan makeli putu jagi ulang tahun. Sajan, Beli. Beli, ampurayang tiang, Beli. Né jani, titiang jagi ngungsur mapamit, Beli. Beli sampun kresek tekén janji adiné kapining padéwékan Beli. Alon-alon, Adi. Beli, ngelah ngajak ya, Adi. Tiang jagi mapamit, Beli. Telu pitu, nenem papat, putus dadua. Adi, Beli suba kresep, antiang Beli, Adi. Amar-amar, kuli. Kuli. Eh, Beli. Jani déwék lakar énggal ngelah mantu. Ah, terus? Tiang girang ati tiang, Beli. Bener, oke, ya, Beli. Beli. Oh, yang ngelah mantu kéngkén syaratné, Beli? Anak betamat. Anak tamat. Calon bupati. Oh. Jani mantu, pilih yang ngalih mantu deh, asal cara cicingnya jangan. Eh, ngalih mantu pilihin. Baong ané gedé. Baong ané gedé? Ada yang beli? Aja papuro di Kumbasari. Oh. Yang éngkén itu. Basang ané cenik. Ané éngkén. Cenik. Pang bedikan medal. Terus syarat mantu. Eh, Beli, eh, tiang lén, Beli. Syarat tiangé, tiang ngelah mantu. Ané pertama, inget tekén ida dané kaping dua. Oh, inget. Nyai Loman. Yang penting ajak nama bedaya. Ané kaping pat. Yéning mrasidayang mangda énggal ngelah cucu. Nah. Aja. Jangan bodoh. Cucu, cucu, cucu. Eh, Li. Ya, Pak, oh, ya, Pak, kok gedé itu. Yang lah cucu kan salah. Lah cucu nika. Oh. Yén napi warna yén makalih Madé sampun napi wastané pawiwahan, madué pianak, ngaé panak papat. Oh, KB Bali adané to. KB Bali. Ada I Wayan, I Madé, I Nyoman, I Ketut, apang sing punah ada Nyomané jadi Ketut nih. Ada empat to. Papat. Apang maan insentif. Bapak Gubernur. Anu. Wan, apa? Anu, pakai mana? Insentif. Insentif. Oh, apa adané? Oh, insentif. Ah, tuh, gampang. Apa deh lah, panak? KB Bali adané. Wayan, Nengah, Nyoman, Madé, Ketut. Ini aja. Engkén nih. Dia bilang, ini. Dong engkén. Suba ngalih rami-rami. Nah. Sampun. Yén makalih Madé resepsi, yang sampun ngalih rami-rami. Apa dong, ya? Apa, Bang? Drama gong. Oh, drama. Premon. Premon, wéh. Arja. Wih, arja. Janger. Wih. Sirkus. Ah, ada misi sirkus. Misi sirkus. Terakhir tinju. Wéh. Wayang. Wayang, wayang kulit. Wayang wong. Wayang séng. Apa wayang séng? Séng apa wayang? Ini nih, ini kan tugas masak sing gitu. Jangan tugas masak. Koya-koya masaknya nih. Nak kawin iki kayaknya kan. Ah, nangkané banyak aku sama abun. Bun. Beli yang pitik apa sih, angon kaldu. Oh, angon. Yang penting masih bisa kanggo itu, Bang. Ya, sudah makan, ya, empat pasangnya jak makejang itu. Ah, ini Bang, boleh makejang pasang ide terus. Oh, ini nak yang Ya udah, ngeragain ini. Nyai, kéngkén, maya kaul, nyai, orang magening, ya, magening bisa magening, ya, nih. Ah, magening, ayo, tuh, Bli. Waduh, pertemuan ya, awak di Peking. Nah, geningan, geningan. Ingat hari itu, Bli. Ingat tugas di pertama, bertepuk ajak beliau. Ada di Peking, nih, sing jod, Pak Jo. Adi jo. Kenyem manis beliné, adi jo. Aduh. Tante nak ingetang, Bli. Barata, barata, barata. Orang kenyem manis, barata, barata. Maluan, Bli. Masih beli bajang. Nah, nah, nah. Nah, apa nih? Latihan, latihan, latihan. Itu gendingin tuh, ingetang malu. Tian Mimi. Apa? Gending tahun 70-an nih. Apa judulnya? Tian Mimi. Wih, ih. Nah, nah, yang lain bukan yang kalau hati cici itu. Kayak nento, niki ané luung angon. Apa kéné suarané? Nah, nah, nah. Mixer angon, Bang. Apa? Mixer. Sing wong ké malu, terus sambil ngingetang gending. Nah, nah, nah. 甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一定想不起。爱在梦里，梦里，梦里见着你。Tawang artiné. Sini, untuk beli. Beli. Anis beli. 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 Ya, dari di Nagoya. Iya. Ini Nagoya, Pak, di mana? Iya. Di Nagoya. Nagoya pernah ke sepe nih. Nagoya di Jepang. Jani udah aku magending itu. Nggih, nggih, nggih. Mungkin, mungkin kasih silakan. Kita jumpa di kota Nagoya. Tak sentuh tanganku, tapi tak sengaja. Lalu kita saling berpandang mata. Hatiku sangat terpesona. Hatiku banget banget gue. Gue kamu tuh deh bakal sakit hati. Hari yang pertama. Sing maan gaji terus. Kalau kau nama gaji cai. Kau nyilih pipis nih. Dong, anaknya no bulanin itu aku nih. Udah nih malah kadang dia nyilih pipis ya. Ada apa deh jadi nih bulanin. Oh, ada gong sing mantan gong bulanin. Tunda, tunda, tunda. Langsung ajar-ajar ya. Tunda. Oh, kakeknya mati langsung. Aduh ini. Yang beli. Anu panaké ibuné. Nah, jani raga nak tua. Suwedanu raga nak tua. Ya, ya. Jadi panaké lakar luang purna. Patut iraga sayaga apa luiré. Sing dadi beli demit. Nah, tapi nak beli terkengkeng. Oh, berarti. Ini, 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 nah. Nggih, nggih. Tulis sama gini? Bisa. Puisi. Hah? Puisi. Oh, puisi. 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 Oh, di puisi. Puisi. Apa manan kita, apa puisi? Apa? Puisi. Puisi deklamasi. Deklamasi. Tahu deklamasi? Tahu deklamasi? Misalnya dek motornya. Nah, puisi ya. Hah? Ada raja. Ada. Ngelah panak dadua. Dadua. Ané muani demen magitaran. Ané. Ané buin besik demen masatua. Oh. Terus? Ada raja. Oh. Ngelah panak dadua. Dadua. Ané abesik demen magitaran. Oh. Ané abesik demen masatua. Oh. Terus? Ada raja. Ngelah panak dadua. Oh, terus? Kita pun lain. Terus? Ané abesik demen magitaran. Terus? Ané abesik lain, Pak. Eh, Li. Nggih, nggih, nggih. Jani tadi dah, tadi bupati panaké yo. Yo. Jadi, apa, apa, apa bupati? Jadi, uli bupati. Pakai bupati. Duh, duh, barang juga sing DNA ini cowoknya awaknya. Kalau bupati isi DNA nih. Jalan darah ya awaknya kan sing bupati. Heeh, oke, kan jadi. Nggih, izin seni. Seni sampai. Calon bupati. Ada bupati bagus ini ada. Beli. Déwék dadi nak tua, dadi mémé, dadi bapa. Sing men-men ningalin pianaké. Bener. Bagus. Apa wé anaké? Nyén juang, nyén juang. Iya, juang. Nyén. Ya. Ah, kenapa? Yén makelé madé indayang ring Jakarta, seperti Aliando. Yén tiang tawang, seperti apa? Ali Dupron. Ada tukang bom Bali ini. Ini. Ya. Jadi, apa? Jeneng tadi itu teh tujuan. Itu masih ini. Terus kan pecah terus kan. Nah, jadi ini. Bagus pisan. Ini nani diani apa? Apa masih kita bahagia? Ini masih bahagia nih. Mama, mama. Apa yang bakal itu aku? Oh? Mapan, dinané jani, tiang lakar nyumput yadin kaya. Oi. Wih, dinané jani? Nyumput calon rabin cening. Aduh, ratu, ratu. Mantun tiangé, Li. Wih. Mantun beliné. Iya. Mantun beliné. Rapi, rapi. Nah, nah, nah. Ini malu apa? Hah? Jalan ke pipis, jalan ke pipis. Ané jani tiang lagi betakon. Buat sarané pawiwahan muah sané lianan. Ini beli. Ah, cening. Yén unduk sarana, suba sayaga mémé. Suba sayaga mémé, ané nyayagang kejang. Sampun sampun. Suba nih. Nah, majalan, cening, majalan. Yén nilai-nilai, doi guli ané ngalih. Ya. Sampun guli. Undangan sami sampun surat undangan. Sampun. Sampun, sampun mengirim gitu. Sampun mengirim. Sampun mengirim. Terus sampun mengirim saya. Ya, nilai-nilai sampun. Kenapa sampun? Beli. Men yén konsumsi. Konsumsi sami sampun. Weh, nambah céléng papat. Oh, papat nambah céléng. Nambah siap akanak. Eh, stop, stop. Céléng itu mana bawa motor, pitik apa cék aliang. Eh, banyak kane apun. Itu anggon tukang pangadu kaldu, apa dia tahu? Ke céléng dia mah kekecer di wadi. Céléng. Padahal cai tanpa bang. Wah. Dalam sana. Nih. Beli. Nih. Ya. Duaning bepaha acarané, hah? Pawiwahané cening. Man pastika. Ya. Apa dogén lakara? Eh, kulit kami kan magending. Ah. Magending malu, kemudian puisi mungkak. Man. Magending, apa anu lakar gendingan? Ya, magending. Oh, bener. Beres. Eh, Li, aku gending-gending beramu ada kakak. Aram sam sam, aram sam sam, sam bore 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 ro jam sam. Aram sam sam. Oke, anjing, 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 anjing. Sam sam, sam sam, guling, sam sam. Yang mau mari oke, sam sam. Mulai penuh yang mau sam sam, sam sam. Eh, jadi benar-benar gendingan, Li. Ya. Sampun sayaga sami ini. Nah. Sayaga. Ini jenis sumang saya nih. Indik yang berani kenapa ini? Pragat, pragat. Sampun, sampun tiang undang. Naik surat undangan resepsi tiang. Alih bali-balian tiang. Ah, undang yang mau beraya tiang. Dia suruh makelé kawin dia tiang gelem nah. Sing ané sing aba aba-aban nan mulih. Hah? Nan mulih. Oh. Asal bedokan sing aba aba-aban, aba kado, aba kado belah. Akonan ke? Oh. Apa kabar? Apa kabar masih belut? Lah, iya. Eh, beli. Ingat itu. Ingat itu dia bayani lagu bersyukur. Gua mendoakan anaknya. Mana? Bukan ada abang-abang. Ya, udah jadi udah. Iya, sampun sayaga sami lebih ati. Beli, iringan gelah. Tiang nunas pangrestu, Bapak. Mangda mati. Jalan tadi, jalan. Beli. Yo, jalan yang ini. Ya, belah, beli. Ya, yang tinggal mesti seduh, ya. Lah, sing apa-apa ini kayak gini. Beli. Beli. Mapan gelah suba ngambil tresna. Nah. Tresna sané gedé. Sedeng batu, beli. Jalan, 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 jalan. Ngiring, beli. Oke, terus. Nyén mai, Bibi. Sampunang sumanang saya. Bapa sampai teka. Antosang ring hotél. Loteng. Nah, lautang, Bibi. Lautang, lautang. Ya. Suba jogati di dalam raga. Ada sing tepuk masuk mania di dalam. Udah orang ngemeloteng di rumahné. Bener, bener. Andaka. Bener. Uli kaos sing tepuk di rumah ané tengah ané meloteng. Anak ané bina gelah itu umahné Yadin baé, anak ngeloteng tadi. Waktu ada tegah dia udah misi lampu. Apa tuh, Bli? Surya pada tower itu. Itu Surya pada tower ada nih. Ah, lagi. Ah, makin asa pergi ya. Kirain sampun kurang. Kita wénten, kita wénten, wah, terus. Adi. Tuh maning, beli kenyang lagi. Segala. Ini kalau beli ningalin baik budang gitu kan. Satmakin hilang kenal gaya. Hilang kenal gaya. Ih, ini ngapain yang di jalan ini? Jalan malah nyegah di loteng, Bli. Bibi? Bibi? Tiang udah butuh. Bibi, nanti malam kalau Bibi sampai rumah, Bibi. Bibi. Beli, Beli Sampik. Nah, minum malu minumané, Beli. Hei. Nas. Yang nas. Uli lakar mudi. Coba, Beli. Coba, Beli. Masa iya ledang? Iya, ledang. Uli sing nawang, Beli. Napi niki wastané? Ini madan brandy. Napi? Brandy adané. Apa 43 adané? Merek adané, Beli. Oh, nggih, nggih, nggih. Yang berikut, Bu. Suksma, Beli. Beli Sampik. Tuh dadi tumbén Beli ngranain tiang mai. Ini sejatiné ada apa, Beli? Adi, tuh mudah ditandung. Rikala padéwékan Beli ngelaninin lagi tidak. Tetujon Beliné mai sing ada lén, Adi. Beli wantah inget tekén janjin Adiné kabéh padéwékan, padéwékan Adi. Kénkén, Beli? Janji. Janji apa tuh, Beli? Adi, semayan Adi kapining padéwékan Beli. Telu pitu, nenem papat, kutus raga. Né suba 30 dina, Adi. Né jani Beli suba nepatin janji Adi. Mai nyemak kapining Adi. Beli, Beli Sampik. Dadi telang pisan Beli nampinin janjin tiangé, Beli. Telu pitu, nenem papat, kutus dadua. Sujatiné 10 dina, Beli. Ping telu tiang nekenang 10 dina, Beli. Adi, Adi, ampurayang padéwékan Beli, Adi. Ampurayang beloban Beli. Belog Beli napi minyak Adi. Anu jani. Beli durus lakar ngambil padéwékan Adi. Bulan Adi. Adi. Kumaha Beli, Adi. Maafang titiang, Beli. Tiang ten sida ngiringang pikayun Beliné. Mapan tiang suba kagelahang ban anak lén, Beli. Hei, nerima kuda, das kuda pecah. Sakit tangkah Beli. Belah. Belah tangkah beli. Yén anu sujati ngelah. Ngelah. Ampurayang tiang, Beli. Sané ngelahang paukudan tiangé wantah I Subandar Macun, Beli. Sajelas gati. Las gati adi menarik. Beli sing terima lagi. Ampurayang tiang, Beli. Sida ngiring sakti kayun Beli. Ampurayang tiang, Beli. Beli Sampik. Sampunang ngalih tiang, Beli. Mapan tiang sing ada tresna ring I Subandar Macun. Wantah kajatuhan maang bagi tiangé. Beli Sampik. Sampunang, Mémé. Niki wantah sekolah, Mémé. Sampunang, Mémé. Oh, niki pacang tinggal sekolah, Mémé. Dong jelema uling mijil, Nana. Kemudian cening kanti sedih, kéné kéngkén nangis déwék. Ayo, mari nih. Éh! Yén saya. Dong jelema uling mijil cai. Adi bani cai mai selapat-selapat. Tur mani ngelingang panak awaké. Ampurayang tiang, Mémé. Tiang olas ring Babah Sampik. Uling mijil saya. Nyén cai lapan lagi. Dong sing taén ajaran tekén mémé bapan cainé. Yén melali ngubah anaké mula kéné. Hah? Ampurayang tiang. Tiang saking boci negeri. Boci? Nyén adan bapan cainé? Adan bapan tiang I Babah Sampik. Cai Sampik. Cai panak I Suntiang. I Suntiang totonan jelema tiwas tetet. Paek makilit sing bani makidiang danyuh ané to. Cai tiwas bani akan lagi panak. Sampunang, Mémé. Niki wantah demenan tiang tugas sekolah, Mémé. Sampunang, Mémé. Eh, eh, eh. Tawang cening. Né sampai dedengan parakné Sujan, jelema tiwas tetek sing ngamah-ngamah. Buin tur teka nangan pamangguh makebyong-byong. Dija maan mamaling, dija cai maan mamaling, pamangguh makebyong-byong. Jadi cai, buin pang cai nawang ah. Né pianak waké cai nyonya suba jatuh karma waké ngajak I Subandar Matur. Kau saya nulis nyonya itu. Cara cai kéné tiwas tetek. Nawang, magedi cai ring dini, koja cai dini nalapakan kaki. Magedi. Magedi, magedi. Magedi. Koja cening mangelingin jelemané sabit, sabit jelema sing ngelah apa. Yén cening makunan ngajak I Subandar Matur, sinah idup ceningé suba cemerlang. Makana cening menék tur motor, makana cening menék pesawat kapal terbang. Ih. Eh, Beli. Dong Beli ngéngkén dén jumah pecana. Tingalin to solah panak Beli. Nyelek mati solah panak Beli, tawang. Hah? Adi. Nang tegarang adéng-adéng, Adi. Né buiné cening intai misi mangeling-ngelingan kéné, nak kéngkén sujatiné? Pang Beli nawang. Mara i cening majangkut ngeling-ngelingan ngajak anak muani. Tiang sing setuju i cening ngajak saya. Ih, nang adéng-adéng Adi ngaba pidabdab. Né jani paling melah Beli matakon kapining i pianak. Lautang, lautang takonin panak Beli né. Ning, ané jani bapa matakon kapining padéwékan cening. Mapan ané busna, mémén ceningé ngraosang cening magelut ajak anak muani, nyén sujatiné to? Saja tiang magelut, Bapa. Sakéwala sané ajak tiang magelut, dugas timpal tiangé masekolah, Bapa. Duh timpal ceningé dugas masekolah kéto? Bapa. Adi, dong sing pedingan punyan pianak adiné. Né yén cening ngintai, magelut ngajak nak muani sing jadul, eh? Wah, ngajak timpalé dugas cening ngintai masekolah, Adi. Dong udah Adi kedek kéné. Ih, makarana tiang gedeg. Ningalin cening ngajak anak muani lén. Tawang Beli, kapan cening suba kapikiang tiang, tekén I Subandar Matur. Apa tiang ada Subandar Matur? Iraga suba sugih, dadi ngalih mantu sugih. Apang matumpuk-tumpuk kasugihané. Yén suba matumpuk-tumpuk kasugihané, iraga maan masih trestes-trestes anu. Sing pelih kuping ngwalah ningan. Eh, cicing né ya. Aduh. Eh, minut apa waké dini? Dong kadén togog né. Buina nyai sing matakon kapining awaké. Eh, nyai sing matakon masih kapining i pianak. Apa to i pianak setuju apa sing? Nih, kemudian beli lengah. Tiang ngaliang tongos panai, jadi ngapa luang tongosé? Kéné beli nak, beli dia suba omong liu. Beli liunan munyi sing ada artiné. Uga sengaké gedong balung tanpa isi. Sudah kéné beli nak. Yén i cening sing demen, yén beli sing setuju. Pokokné i cening nganten ngajak I Subandar Matur, nganten, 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 titik. Ah, titik, ya. Ning. Bapa. Ning. Waukudan bapa sanget ngidih pelih kapining. Bapa tusing nawang buat paitungan mémén cening. Bapa ngidih pelih kapining. Ané jani jalan mataki-taki. Ada calon bupati gelem. Besekolah cocok nang kekecer, dekat jumah gelem. Cara gangsing memules. Ning. Bangunang mari, bangunang. Pang tawang kéngkén gelem cening ini kenapa? Kenapa nih? Adi sing bangun-bangun. Lalu orang cek malu. Nyem. Udah, Ri. Ada kayak gelem ada nyem nih kéngkén nih. Cening gelem kenapa cening? Tawang cai ngapih anak cai kéngkén. Dong gelem kenapa nih nang orang kayak bapa? Nah, apa ada calon bupati gelem. Aduh. Nah, elak deh cai. Hah? Ampura yang punya wetan. Ning sami tiang gelem. Bener gelem apa, cening apa? Apa kuangan cening adi gelem? Tiang gelem nyakit ati. Hei. Nyakit ati nih. Cening gelem nyakit ati dong. Kéngkén bisa nyakit ati. Ada calon bupati nyakit ati, aduh. Ih. Dong, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Tiang gelem kena kecangkit. Ri, kena cangkit, kena kanan. Nggih, kena cangkit. Kéngkén kan mau jalan. Ada kena cangkit, kena kéngkén. Kéngkén begini. Pabesen mintai wong. 23. 10 dina. Lengen papa. 10 dina. Putus dadua. 10 dina. Dosen 10 dina dorongan. Sujatin yadi tadi. Pang telu ya kena 10 dina. Jani cening kena cangkit. Anak lo nyangkit cening lo neo. Wih. Betara. Lo elehang cening ini. Lagi. Bapa maluan. Takonang dini, ngitil. Mémén cai né ngitil, ya bapa dah. Cai lemah besar jani kena cangkit. Oke, oke, oke. Ding, cai nyonya dia, nama cicing tu lah. Cucuk yang diadu. Biar bapa sing tangannya kéngkén. Mati. Mati cai. Mati cai. Eh, sudah. Kéné budak muani. Sing taén rasa sakit lah panak. Panak suba tepén unduk buin galak. Betul panak, panak. Niki wénten surat. Bupati apa deh? Surat. Surat. Surat walesan nika saking Nyonya Intae. Ujian cu, ujian cu. Hei. Ning bangun, Ning. Ini ada walesan surat ni uli Intae. Ilah-ilahang kena, Ning. Je. Beli, beli sampai. Ampurayang tiang, Beli. Kadén beliné. Mapan tiang suba kagelahang ban anak lén beli. Ampurayang tiang beli. Beli, beli Sampik. Yéning beli lain tiang mati, aduh, pangidih tiang kapining déwék beliné. Cétin biru magubuk beliné. Maning unggahang adat beliné. I Babah Sampik. Apa? Beli, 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 beli. Segerang pianak titiang, yén seger pianak titiang, titiang sami maturan guling. Bayang. Cagar badé nika wénten sami napi ya wénten mriki kalih titiang makejang ya. Cening. Waduh, betang konco yang indah. Bangun, Ning. Yang mencari manusia di mana sih, Pak? Sih, Pak. Ini kan ya. Oh, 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 dan bayu boleh menceramah sama kita. Ning. Ning. Pelan-pelan, Ning, pelan-pelan. Pelan-pelan, Ning. Pelan-pelan, Ning. Apa salah, Ning? Apa salah, Ning? Pelan-pelan, Ning, nah, Ning, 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 nah. Nah. Pelan, Ning. Bapa. Ada yang tunas tiang, Bapa. Angkat pipis, angkat pipis. Pét pradé tiang ngalahin mati. Cétin biru ngen bungut tiang. Tur maning unggahang adan tiangé Babah Sampik. Ngomong kéto, Ning. Nah, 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 ini pengedar. Dia ngomong kéto, Ning. Tenang. Tiang mapanik. Oh, ya, hei. Cening Sampik. Cening da ngenéang mati dogén, bapa yasang pang lais pipis bapané. Mai, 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 mai. Ajak mémé mai. Eh, aju mano ajak mémé baca, oké nya ajak begaé. Mai, mulih, mai, buin. Buin paman sentem, buin ngaé, buin papat, mai, mai. Mai, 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 lah, mulih. Rumah pulang dan aku juga pulang. Eh, ini apa, apa, apa nih, Cing? Oh, apa, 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 mulih. Nah, udah balik, kagak naik rumah di depan. Ampun dengan Mekelé Gedé ngelawan Nyonya Cincai. Oi, meriah. Bung tiang. Jogét. Oi. Abulan pitung dina peteng lemah. Sing perai-perai. Ané demen tekén beguling, beguling. Ané demen tekén bekulung, bekulung. Apang seger, kokoh. Tadi mau keluh besar lagi. Wah. Woi. Anu sambil gitu. Adi? Apa ini? Dong udah mandeg pejalan adi nih. Nih di sema nih adi tongos tenget. Tongos tongan iki. Lakukan iraga nyumbah ada di sini. Pang ada tiang nyembahyangin Beli Sampik, Beli. Dong éngkén nyembahyangin Sampik. Beli, Beli Sema Darmaja. Beli jani. Beli Sampik suba ngalahin, Beli. Suba bangké cicing sampik. Binatang kumpan, Beli Sampik. Sing ada jani ané nglantukin déwék lain. Iya. Sampai nyambut. Adi entaé. Yén mula ento pangidih adiné, lautang. Beli. Ya. Itu masih nyama-nyama aja makejang. Bang, malu adén tua entaé nyembahyangin Sampik. Lan, masandekan, Mak. Adi. Anu sandakan mana? Sakéwala suba ping telu tiang teka nyembahyangin beli. Beli tusing ngampakin tiang lawangan beli. Ané jani, sida bukti tresnan tiang pakedén beli. Getih tiangé sané sembahyangin kapining beli. Ampakin tiang lawangan beli. Ampakin tiang lawangan beli. Ampakin tiang lawangan beli. Inggih, wantah punika prasida titiang atur. Kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura. Titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ngiring sareng sami, prasida, mangga.